bai sigen hi jodi mongna ani nokle an sigring in hi action lak alai hong ne bating in hi kholukhong le mipuing in hi ani lai hong ti lai hong ni. Ama sigen hi je lai hong jor khok ngai khom ne sina, je lai thok khok ngai khom ne sina hi. Waino hi an nanjung in na lai hong ni. Lai hong mong ngai le jate ai nam le ai ram ni thana le ai motor tu le tong ai nawa ni ngai kawa na nai ngen ateng rawak na ai te ai pui ni. Mong nersa tingin hi, abani vel Rangamura khotun ta le, kholokhong teng ta, nanjun som na le, order alai hong ni. Abani announcement jai kle hi, je alai hong kho khok ngai, le hong son na sungin, abani hil na kan lai hong nai. Ai khosung, bishesh bhabe hi, ai bazar sung, Rangkhol bazar sung, arui thai nai non hi je apho tu le, ajor tu ngai hi, ngai mong lai nersa lai hong ti, je ajor tu jemon ju tui chong jor, hi mong nersa tingin hi, abani vel Rangamura khotun ta le, kholokhong teng ta, nanjun som na le, order alai hong ni. Abani announcement jai kle hi, je alai hong kho khok ngai. Tini je miking khaimani tamni bagwi no obo decision nawi je miking khlaikha? Naidi, thangnai January 3 tarikni dino chwng parani joto lukuni bai parani choudhurini hoite chwng kaisa meeting achuklaikha. Meeting ni bisingo kwbangma kok thik tisalaikha je lukurok chini kwbangma parani bisingo problem nukjakha, jemon jua khela no twiwi, chuak phalmani, chuak nwngmani, tei janni munda, oborok kwbangma, je oborok chini bobiswtni bagwi kwbangma hamya digi lama twlangwi tongo. Aborokni bagwi je oborokno bahai khe kasunai tei bwskango chini family, chini nukhungrokno bahai khe kaham digi tei chini jara cherai bwsa tongo, chini sikla generation tongo, oborokno jate chwng kaham lama digi phunugwi twlangwi mana twi khe tini koyekta announcement rikha. O announcement ni bisingo jemon tongo chini bazaro, Rangkhol bazaro chuak phalnani mana khaijakha, tei oro tas thwngmani rok, tei tir mwthwngmani rok, jandi munda rok, oborok jotono mwthaknani bagwi oro tini announcement khaijakha. Poroborti je jandi munda thwngnai eba tas thwngnai eba chuak phalnai rokno manjakhe norok tamo action nanai, bomo hai khe action no telangnai norok? Bo lukurok kisa sai khwnadi. Obono twi tini announcement ni pore bwskango chwng parani choudhury ni torof ni hoite no koyek jono committee swnamjaknai. Committee ni bisingo oro checking ni group tongnai. Jodi checking ni bisingo jodi kebo manjak kha hwnkhe obo je raida tongmani, parani choudhury ni je law tongmani, o raida no twiwi borokni against o step nahajaknai. Jodi wngya hwnkhe, parani bisingo jodi wngya hwnkhe, chwng police proshasonni chubachu sannai hinwi chwng kha kalaio. Obo ki nokni je motha, jemon Rangkhol society hoite da na joto miliye chini je choudhury hoite khe mili khlai laikha? Naidi, chwng obo kuno personally obono twi ta joto bai, joto bai. Joto, karon oro bazar chanai Rangkhol tongo, Debbarma tongo, Koloi tongo, Rupini tongo, joto Kaipeng tongo. Oro je bazar locality je chanai rok jotoni bagwi no obo chwng kaham wngana hwnwi uansugwi o step namani. Acha, nini sinimung khe? Dada ni sinimung? Ani sinimung Lalring Rangkhol, Rangamura local secretary. Yes.